Hi everyone, my name is Isabella and welcome to my kitchen. Witam Was moi drodzy, na imię mam Izabela i witam Was w swojej kuchni. Dzisiaj wtorek sałatkowy. Tuesday, salad Tuesday, of course in our kitchen. So I found this nice salad since we're weaning off the winter vegetables and going into more springy vegetables. I found one that is with some cauliflower and it's actually called a detox salad. We are going to half size it today because it makes 6 servings and there's only two of us in the house. Także moi drodzy, ponieważ już tak zima właściwie się skończyła i tak uciekamy troszeczkę od zimowych warzyw i przechodzimy na te wiosenne, więc znalazłam fajną surówkę, która się nazywa sałatka detox z kalafiorem, no i oczywiście będą świeże zioła z ogrodu. Także będę robiła połowę porcji tylko, dlatego że jest nas tylko dwoje w domu, więc 6 porcji to troszeczkę za dużo, bo lubimy mieć urozmaicenie w kuchni. Także witam Was wszystkich, widzę, że jesteście na Insta, widzę, że jesteście na fejsie, zapraszam na YouTube'a, zapraszam do podzielenia się linką, no i szamać będziemy, jak już ugotujemy. We shall eat shortly, but first let's start off. So, like I said, this is a chickpea and cauliflower salad. We are going to start with making the dressing. The dressing I'm going to make in a full size because the dressing can be used with anything, right? Hi, how are you? Navid, yes, nice to see you. And I'm not sure who's on Instagram, but thank you for joining. Okay, so this is going to be an avocado dressing, and we are starting with 50 to 60 grams of avocado cut into pieces. So let's weigh this out. I think this should be less than just a half, probably. Yeah, it is a half, okay? So half of an avocado. This dressing is a bit similar to what I make on my own as well. Let me just, okay, get that out. Okay, it's a little bit more, never too much avocado. It's the good fats for us, right? Także troszeczkę więcej mamy połowę awokado. Oczywiście nigdy za dużo awokado, bo to są dobre tłuszcze, prawda? I teraz co następne? Następnie mamy oliwy, 50 gram. 50 gram na całą porcję to jest 450 kalorii. Ja wleję kefiru 50 gram, więc będzie to bardziej kremowy sos. I w tym momencie oszczędzimy, czekajcie, 7 razy 6, 540 kalorii na całą porcję. A, już się ochlapałam. Okay. So I miscalculated. But anyways, 70 calories per serving, okay? So 420. Także moi drodzy, nie będę dodawała oliwy, dodam kefir. Oliwa na całą porcję sosu to 450 459 kalorii, a w momencie, kiedy zastąpię to kefirem, to oszczędzamy 400-200 kalorii na całą porcję. Sos robię w całości, dlatego że nigdy nie za dużo sosu, znaczy, że już chlapię. W tym momencie, dodając kefir, nie będzie to przepis wegański, ale oczywiście zawsze możemy dodać może mleka migdałowego i wtedy nasz sos pozostanie wegański. So we can always, hi Fabio, hi Maria, we can always substitute, if you want to keep this vegan, we can substitute maybe some oat milk or some almond milk or coconut milk, and then we are still going to reduce the calories in our dressing and make it more creamy. Now, but I'm opting for the buttermilk. It is going to have, it has some great probiotics that are very healthy for our digestive tract. Także dodajemy teraz soku z cytryny 65 do 80 gram. Now we add 65 to 80 grams of lemon juice. Lemons are less or more juicier depending on how long they hang out in our fridge and on our countertop. So this should be about 3 lemons. I have only 2. Surprise, surprise, there's not enough lemons in my house. Także to powinno być około 3 cytryn. Ja mam w tej chwili tylko 2 w domu. Także oczywiście to, że mamy za mało cytryn, soku cytrynowego, to coś nowego w moim domu, prawda? Ale to nic. Troszeczkę syropu z agawy. We add some agave syrup or maple syrup. Also, if we're keeping this vegan, remember not to add honey.
Także możemy dodać syropu z agawy, możemy dodać syropu klonowego. Jeżeli dodamy w to miejsce miodu, to pamiętajmy, że już to nie będzie przepis wegański. Pamiętamy, ja dodałam jeszcze ten kefir, prawda? No ale dlatego, że nie trzymam się tego, żeby przepis był wegański. Troszeczkę mniej dałam i teraz tak, troszeczkę pieprzu, a little bit of pepper, or more than a little. And I am going to add 1 clove of garlic. Ja dodam jeszcze ząbek czosnku, którego nie ma w przepisie. I teraz 20 sekund, obroty 5. So 20 seconds, speed 5. Garlic is good for you. It has a lot of, it's a natural antibiotic, so it will, allergy season or cold season or whatever it's spring, so it will keep us a little bit healthy, okay? Także dodałam ząbek czosnku, nigdy czosnku nie za dużo, jest to naturalny antybiotyk, a taką pogodę mamy średnio jeszcze, tak? Now we transfer this to another dish, and I'm going to just transfer this to my to a bowl. And first, let me look how creamy it is because of the avocado. Zobaczcie, jaki kremowy jest ten sos właśnie dzięki temu, że jest z awokado. Jak wspomniałam, jeżeli zastąpimy oliwę maślanką, jogurtem, maślanka i kefir, to będzie 420 kalorii mniej w samym sosie. Także możemy jak najbardziej to zrobić. So sorry about that. So we can, this is very creamy. We can keep it with olive oil or any other oil. Excuse me. Or we can do what I did and add some buttermilk and cut about 420 calories per serving of this dressing, okay? So let me just scrape this. Look at that. 20 seconds, right? O, gee. Także 20 sekund i szybciutko mamy sobie taki sosik. Jest on bardzo podobny do takiego, no w sumie na tej samej bazie robiłam wielokrotnie. Taki swój wymyślony, może troszeczkę więcej ząbków czosnku, może trochę więcej kefiru czy tam jogurtu, ale jest bardzo podobny. Jak widzicie, wcale tego płynu za dużo nie trzeba. This dressing is very similar to something that I often make. I add more garlic and maybe a little bit more of the kefir or buttermilk, but I definitely don't use oil. Okay, so actually I'm not going to use this mixing bowl, but I'm going to try the dressing. I like it. It was good. It was a good decision to add the garlic. Okay, także sos jest super. To był dobry pomysł, żeby dorzucić czosnku. Okay. So we don't transfer this to the fridge because we are going to continue. Hi, Iwonka. We are going to continue with the recipe a little bit differently. Nie wstawiam sosu do lodówki, dlatego że troszeczkę inaczej będziemy kontynuować z przepisem. This calls for cooking chickpeas, soaking them overnight and cooking them. We are going to skip those steps because I'm just going to use canned chickpeas, okay? Także w przepisie, teraz właśnie przeskoczymy kilka kroków, dlatego że w przepisie mamy ugotować ciecierzycę, która powinna się wcześniej moczyć przez 8 godzin, więc my to sobie po prostu pominiemy, bo to ciecierzycę trzeba gotować wtedy jeszcze 45 minut. Także dzisiaj używamy skórzki odsączoną, tak? I teraz sałatkę robimy połowę sałatki, tak? Połowę porcji. And now we're going to make just half of the salad, okay? We made the full dressing and we're going to make half the salad. Okay, empty. And now we add 5 grams of mint leaves. And these are from the garden. Look at how beautiful they are. And the aromas, and I purposely didn't pick them off the stem because I just wanted to inhale the aromas while pulling them off, and I wanted to show you how big they grew. It's not the first year that I'm growing it, and mint does come back in Arizona, and it's on 7 in New York. Także moi drodzy, specjalnie zostawiłam właśnie, przyniosłam gałązki w całości i żeby się jeszcze delektować tym aromatem, który się i olejkami eterycznymi, które się wydobywają przy obrywaniu tej mięty z gałązek. Jesteśmy w Nowym Jorku, mamy rejon numer 7, więc mięta u nas zimuje,
więc są to krzaki, które po prostu odrastają z kończy. Hi Ruby, także nawet nie wiem ile tego jest i pietruszka. Pietruszka też jest jeszcze zeszłoroczna, także też listki pietruszki. The parsley is also from last year. I left the roots intact in my, I always do that for the winter. I keep my roots and then before the new parsley starts growing, we have last year's to add to our food as well. And sometimes if it's not too cold, we can have some, we can use it in the wintertime. I think I use my own parsley in December. Także żylnie jest za 3 sekundy, obroty 8, 3 seconds, speed 8. Jeśli się nie, chyba jeszcze może nawet w grudniu korzystałam ze swojej pietruszki, tak? Także przekładamy to teraz, bo pietruszka również może przezimować. Zobaczcie, so 3 seconds, speed 8, look at that. Perfectly chopped, right? It's going to be a great addition to the salad. So I'm just going to scrape it out and transfer it to another bowl. Także troszeczkę zgarnę na dno naszego naczynia miksującego i przełożę z powrotem do kokiłka, bo będziemy tutaj teraz kroić resztę sałaty. We are going to continue with the salad in here, but I guess the leftovers don't matter because this is going to be added to our salad anyways, right? Także to, że trochę zostanie, nie ma znaczenia, bo naczynia nie myjemy i korzystamy z tego samego naczynia. W międzyczasie zapraszam Was bardzo serdecznie jutro na 8 wieczór. Wraz z koleżankami będziemy rozpoczynać sezon grillowy, więc pokażemy Wam kilka fajnych przepisów. So in the meantime, okay, so let's continue with this and then I'll translate what I said. So here I'm cutting in half, so 200 grams of cauliflower, 200 gram kalafiora, bo robimy połówkę, 80 grams of carrots, 40, let's see how much I have, okay, that's 40, 2 pieces, 110, so 55 of apple, sour, 55 jabłka kwaśnego, tak? No, tak. No dobra, niech będzie tak, okay. Alright, let it be. It's a little bit over, and 50 grams of celery, so 25 grams of celery. Okay, never too many vegetables. Nikt nie ma za dużo warzywek, także troszeczkę więcej będzie, nic nam się nie stanie. Witaj Maciek, hi, nice to see you. I hope all is well with whatever is going on. You know, I'm keeping my thumbs up, right? 5 seconds, speed 5. It's going to be 2 chopped because I forgot that I'm doing half the size. Także chyba za mocno będzie posiekane, dlatego że przecież połowę miałam zrobić, tak? Chociaż może nie, wygląda całkiem nieźle. Actually, it doesn't look that bad. Look at this. Okay? So, you know, you can have it coarser, you can have it lighter. Okay? So let me scrape that to the bottom. And we are going to add our parsley and our mint and these aromas. Love it, okay? So tomorrow we are going to be cooking with some of my friends. 8 p.m. We are going to prepare some grill outdoor recipes for you. Także jutro zapraszamy na godzinę 8 z koleżankami. Będziemy dla Was przygotowywać już takie przepisy na grilla. Więc to dodaliśmy. And now we add I'm going to add half of the dressing. Dodajemy połowę tylko, tak, sosu. Drugą połowę zatrzymamy do może innej sałatki. Już mi warzywa w ogródku, sałata w ogóle wszystko świetnie rośnie w moim ogródku aeroponicznym. Także mogę to wykorzystać w to miejsce zamiast śmietany, tak? I have half of the dressing I'm going to use, I can use, put aside, put in the fridge and use with some veggies, some lettuce that I have on my aeroponic garden. So now we add 1 can of chickpeas drained, 1 puszkę odsączonej ciecierzycy i teraz zamykamy. Myślę, że nie potrzebuję kopystki, powinno to się świetnie samo wymieszać. So now we are instructed to use our spatula, but because we have the recipe, I think we should be good without the spatula, okay? So 25 seconds, speed 2, but it's a read first.
Więc 25 sekund, obroty 2 wsteczne, żeby nam się nie pokroiło bardziej to wszystko, co jest. Tak, świetnie sobie daje radę Thermomix sam, bez pomocy kopystki. So the Thermomix, because the recipe is half, is doing a great job because we have half of the ingredients, so we don't need to scratch it. So by the way, if you are vegan, or even if you're not, you know, the liquid that we have in our chickpea cans, it's called aquafaba. So when we drain our chickpeas, we can use that to make a vegan meringue. It actually needs about 10 minutes to be whipped, but it does work. So give it a try. So this way it's no waste, right? I wonder if it could be substituted in the gluten-free roll recipe because I've never done that. But considering that this works as an egg white, then maybe it would work. I need to find that out. Next time I'm not going to drain it. We don't need too many sweets in the house. Także moi drodzy, płyn poczekajcie, może najpierw spróbujemy sałatki. Let's try the salad first before I continue. Look. This is another winner. The only thing I think it needs, to my taste, is salt and pepper, more salt and pepper. Także moi drodzy, jeszcze jedna kapitalna sałatka. Według mnie potrzebuje tylko więcej pieprzu. No widzicie, u mnie się w dużych ilościach pieprzu używa. I use a lot of pepper, so big containers. I trochę soli. A teraz jeszcze Wam właśnie powiem aquafaba. Więc aquafaba to jest ten płyn, który znajduje się w naszej ciecierzycy. Więc możemy go zostawić. Możemy z tego ubić pianę. 5 sekund może. 8 sekund. About 8 seconds. Another 8 seconds to mix it up. Więc możemy zostawić ten płyn, możemy go ubić na bezę. Na bezę będzie się ubijał około 10 minut. I właśnie mówiąc na głos o tym, pomyślałam, że ponieważ jeżeli to ma działać jako białko, to ciekawe, czy zadziała, kiedy robimy bułki bezglutenowe i to 3 białka. Co prawda ja robię podwójną porcję i dodaję wtedy 3 jajka całe, tak, żeby nie marnować, nie rozdzielać, ale na następny raz, wiecie co, spróbuję z aquafabą. Bo myślę, że to może być też fajne. Try. The recipe didn't call for any salt. So. Much better. Definitely a winner. I highly, highly recommend it. And you know what? If you keep it vegan, then of course it's already a great meal. But we can use it as a side. So it makes 6 servings. So imagine it would be just twice this much, right? But I highly recommend it. Great grill side, season around the corner. And you know what? Despite you might think that the mint might be too overwhelming because that's what we're used to from mint, especially since it has been so finely chopped. To me, it isn't. So it's up to you. We all pick our taste buds, everybody's taste buds pick up different flavors more intensely. But for me, this is just fine. Także moi drodzy, może byśmy pomyśleli, że drobno posiekana mięta i to w takiej sporej ilości, szczególnie ogrodowa, tak świeża, że może za bardzo będzie ją czuć jej smak w tej sałatce, ale powiem Wam, że jest taki w sam raz. Ale każde kubki smakowe są troszeczkę inne. Dla moich akurat jest to w sam raz. Może dla Was Wy wyczujecie coś innego bardziej. Nie wiem, aczkolwiek dla mnie jest ok. Także naprawdę Wam bardzo polecam tą sałatkę. Na any potluck party, także na każdą imprezę, gdzie idziemy i coś mamy przynieść, polecam. Także dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam jutro na godzinę 5, a potem na godzinę 8 na potrawy grillowe. So thank you for joining. I'll see you tomorrow at 5 and then at 8 again if you feel like watching friends of mine and me preparing some grilling dishes. Thank you so much. Enjoy your evening. Bye bye.